Mou fakamālō kia Sihova, mou fakamālō kia Sihova mei he ngaahi langi. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Mou fakamālō kiate ia, ʻa ʻene kau ʻāngelo kotoa pē. Mou fakamālō kiate ia, ʻa ʻene ngaahi kau tau kotoa pē. Mou fakamālō kiate ia, ʻa e laʻā mo e māhina. Mou fakamālō kiate ia, ʻa e ngaahi fetuʻu kotoa pē ʻo e maama. Mou fakamālō kiate ia, ʻa e ngaahi langi, mo e ngaahi vai ʻoku māʻolunga ʻi he ngaahi langi. Saame 148, veesi 1 ki he veesi hono 4. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa tauhifonua. Tapu foki ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Siaosi Kei. Kae ʻatā mo ka faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fakamāfana ki he taha kotoa pē ʻoku angamaheni he vakai mai ki he lēsoni ko eni ʻi he uike, ki he uike, ki he uike. Talitali lelei foki ki he ongo tangata haʻana e vahevahe ʻo e efiafi ni, kiate koe faifekau, kae ʻumaʻā koe ʻeletā. ʻIkai ke u tui ʻoku mo sola ki he kau vakai mai ʻi he ope. ʻOku ʻikai ko haʻatau fuofua ʻasi eni he ope, he vahevahe folofola. Pea ko tautolu ongo tangata ʻoku neongo femoʻuekina lolotonga e uike, ʻe takitaha feituʻu pē ʻoku ʻi ai, ka ko e maʻu faingamālie ke fai e talatalanoa fekauʻaki pea mo ʻene folofola. Ko e koloa pea mo e tāpuaki, ʻe taumaiā ʻo puli. Lava pē he ʻEiki ʻo ngāueʻaki e kakai kehe. Ka ʻoku ne afea ʻetau takitaha fāmili, mai mo e faingamālie ke tau pakipaki ai heʻene folofola. Ko e koloa ia kiate au pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai ʻa e lelei ʻe maʻu ʻe he kau fanongo ʻi he efiafi ni ʻoku nau mamata mai. ʻOku nau mamata mai. Kae kimuʻa ke tau hoko atu, fakaafeʻi ʻa e ʻeletā Sione Finau, ke ne hanga muʻa ʻo tataki kitautolu ʻi he lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku ʻikai te mau foʻi kimautolu pe fiu he ui kiate koe. Mau lotu pē Tamai kae pehē ki he kau fanongo, tuku pē Tamai ke ke akoʻi kimautolu ʻi hoʻo folofola, kae tuku ke mau fakaongoongo atu. Ka kimuʻa pē ʻe Tamai, pea ke muimui, maluʻi ʻemau ngaahi lea, ngaahi fakafōtunga te mau fai he houa ko eni. Tuku pē Tamai ke ʻi ai ʻa e fakahā ʻi he langilangi ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ā, pea ke kau mai, ngaahi meʻa ʻoku ke maʻusia he kiʻi lotu vaivai ni. Fakakakato pea fakaʻuloto pē ʻa e ʻAfiona ke toka ʻi maʻananga. Kole kotoa ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kuata hono fā foki eni, pea ko e lēsoni hono tolu eni ʻo e kuata hono fā. ʻI he uike ni leva, ʻoku tau foki tautolu ʻo kamata mai mei he kamataʻanga. ʻO ʻikai ki he kamataʻanga pē ʻo e tohi ʻa Sione, ka ko e kamataʻanga ʻo māmani. Te u lau e veesi, pea ʻikai ke u toe hoko atu, te u lau pē e veesi, pea fai leva e fehuʻi, pea mo talatalanoa ai pē. Sione vahe 1 veesi 1, naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. ʻEletā, fakamolemole, talanoa mai angē ki he fakamatalaʻi ʻe Sione ʻa Sīsū Kalaisi he kamataʻanga. Mālō ʻaupito. Tohi ʻa Sione. Mālō ʻaupito pea ko e fakakaukau e tali e fehuʻi ko eni ʻoku toʻo ia pea mei he tohi pē ko ia ʻa Sione vahe 1 veesi 1 ki he 5, ka tuku pē ke u hanga pē muʻa ʻo lau mai ke tau fanongo ki ai. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Naʻe ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi kae ʻiate ia pē. Naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui, pea ko e moʻui ko e maama ia ʻo e tangata. Pea naʻe ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe he poʻuli. Ko e fakakaukau ʻo e houa ko eni, ko e mālie ʻaupito ʻa e talanoa, hangē ha kiʻi maau, ē? Hangē ha kiʻi taʻanga, e kiʻi foʻi kamataʻanga e tohi ko eni. ʻA e taimi ʻoku hanga ʻe Sione ʻo fehokotaki e Folofola pea mo e ʻOtua, ʻOtua pea mo e Folofola. Mālie ʻaupito. Kae kimui ia ko e tau sio ki he kamataʻanga ko e ʻa e fā ʻi kosipeli, ē? ʻOku kamata ʻaki ʻe Mātiu ʻene kosipeli, ʻene talanoa ki he tohi hohoko ko e tupuʻanga ʻo Sīsū. Hoko mai kia Maʻake, ʻoku talanoa Maʻake, kamata pē ʻa Maʻake pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū, pea hoko atu kia Sione Papitaiso. Hoko mai Sione Papitaiso ko e fakamelomelo. Luke, talanoa Luke ia fekauʻaki pea mo Tiofilusi, tangata ko Tiofilusi, pea hokohoko atu ai. ʻI he tohi ko eni ʻa Sione, ʻoku hanga ʻe Sione ia hangē ko hoʻo kamata, Toketā, ʻo taki kitautolu ki he fakatupu, pe kimuʻa ʻi he fakatupu. Ē? ʻOku hanga ʻe Sione ia heni ʻo fakafehokotaki kitautolu ki he talanoa e fakatupu, ʻaki ʻa e moʻoniʻi meʻa, ko e folofola, naʻe ʻosi ʻi muʻa pē ia ʻi he kamata, ʻo e kamataʻanga ʻo māmani. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sione heni ʻo ne kamata ʻaki ʻene hanga fakahā e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻe fā fekauʻaki mo e folofola, pe ko Sīsū. ʻUluaki ko e ʻi he kamataʻanga, pe ko e pre-existence ʻa e ʻOtua, ʻa e folofola. ʻA ia, ko e folofola ia, naʻe ʻikai ke toki tupu ʻi hono fakatupu ʻo māmani, ko e folofola ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione, naʻe ʻosi kimuʻa pē ia ʻi he fakatupu ko ia ʻo e māmani ko eni. Fakakaukau, tefitoʻi fakakaukau hono ua, ko ʻene vāofi pea mo e Tamai. Ē? Naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola. ʻIkai ke ngata pē ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai e folofola, talamai ʻe Sione heni, naʻe vāofi ʻaupito mo e ʻOtua, naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola. Tefitoʻi fakakaukau hono tolu, ko e his divinity, pe ko e ʻOtua ko ē ʻa e folofola. Pe ko e fakakaukau, tefitoʻi fakakaukau hono fā, ko e his creative power, ē? Pe ko e mālohi pea mo e fuʻu mafai, talamai he veesi hono tolu, naʻe tupu mei ai ʻa e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē naʻe fakatupu, naʻe tupu ia pea mei he folofola. Ka ko e talanoa ia ʻoku hanga ʻe Sione ʻi he fakakaukau ʻo ʻuluaki e ngaahi veesi ko eni, ʻo ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu, ko e folofola ko eni ʻoku feinga ʻa Sione ke fakamahino kiate kitautolu heʻene talateu ʻi he kamataʻanga ʻo ʻene vahe, ko e folofola ko eni, ko e ʻOtua, pea ko e folofola ko eni naʻe ʻi he kamataʻanga, pea ko e folofola ko eni ʻe hokohoko mai pē ʻi he ʻaho ni, ʻa e hoko atu ʻo lauikuonga. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e veesi ko eni, pea mo e kamataʻanga ʻo e tohi talateu ko eni ʻoku fai ʻe Sione. Ka toki ʻi ai pē ha ngaahi fakakaukau ke lava ke u makupusi, he ʻoku tui ʻe toki tokoni mai faifekau ʻi hono tali ia. Mālō. Mālō ʻaupito ē, ʻEletā, mahino ʻaupito ē, ʻa e tānaki pea mo hono tali fehuʻi. Naʻa tangataʻeiki faifekau, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau manatuʻi ko Kalaisi ko e ʻOtua, pea naʻe ʻikai ke fakatupu ia ʻo hangē ko e lau ʻa e tokolahi? ʻIo. Kuo ʻomi foki e fakakaukau ko e kamataʻanga, ē? Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke ʻOtua kakato ʻa Sīsū. Ko e fakamatala ko e hisitōlia ia. Naʻe, ko e fakaʻosiʻosi ko e ʻuluaki senituli ko e lotu faka-Kalisitiane, naʻe kamata hono ʻateki ko e mo hono fehuʻia ko e ʻo e ʻOtua ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau lau ai e folofola, naʻe ʻosi kamata pē hono ʻateki ʻona ia ʻi he taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū. Ē, naʻe ʻo aʻu pē ki he taimi ko ē naʻe fakasītuʻaʻi ai hono kakai. Ē, ʻi heʻene, ko e pehē, ko e foha pē ia ʻo Siosefa mo Mele, ʻe anga fēfē. Ē? Kae kehe, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke hoko ʻa Sīsū ia ko e ʻOtua kakato. Ē, kapau te tau ʻalu ki he kikite, te tau sio he tohi ko ē ʻa Taniela, pea te tau toe sio he tohi ko eni ko ē ʻa ʻĪsaia, naʻe ʻosi ʻOtua kakato pē ʻa Kalaisi ia ʻo teʻeki hoko mai e Fuakava Foʻou. Ē? Pea naʻe ʻosi kikiteʻi pē e tuʻunga ia ʻene hoko mai, pea ʻikai ke ngata ai. Naʻe ʻikai ke, pea ne hoko, ʻa ia ko e fekau, naʻa ne hanga ʻo fakahoko, kuo pau ke haʻu ia ʻo hoko ko e tangata. Ē? Lolotonga ʻene hoko ko e tangata, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e taumuʻa mo e ui ia maʻana ke ne fakakakato. Ē? ʻA ia ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē taumuʻa naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi. Ka pehē ʻe Paula ia heʻene tohi ko ē kia Filipai, ʻi he vahe ko ē hono 2. Pehē naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo huʻi kotoa ʻo hono teunga ʻOtua, kae hoko sevāniti, ka ʻi he lea fakaKalisi hoko ko e pōpula. Mei ko e doulos, ʻa ia ke hoko ko e pōpula, ko e ʻuhinga kae lava kotoa e ngaahi palani ko ē naʻe faʻufaʻu ko ē ke hoko mai ai ʻo aʻu ʻo pekia maʻatautolu. Ē? Pea kātoa e ʻū mafihunga kotoa mo e tōʻonga kotoa ko ē ʻo Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hoko tangata, naʻe kei ʻOtua pē ia full, ē? Kakato. ʻA ia ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ko ē ʻo e lēsoni ʻo ʻomai kia tautolu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau manatuʻi ko Kalaisi ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻEletā, naʻe ʻi he kamataʻanga, pea naʻe ʻikai fakatupu ia ʻo hangē ko e lau ʻa e tokolahi. Kapau leva naʻe fakatupu ia ʻo hangē ko e lau ʻa e tokolahi, ʻe fakangatangata pē ʻa e ngāue ia ʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. ʻO hangē ko e ngāue ko ē ʻa e kakai ʻoku tau talanoa ki ai he Tohi Tapu pe ko e kau palōfita, ʻoku fakangatangata pē ʻenau fai fatongia ʻanautolu. Ka ko Sīsū ko e ʻOtua kakato. Pea ko hono mahuʻinga, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakangatangata ai. Pea taimi ko ē te tau tui ai mo muimui neongo ʻa hono tāpalekina, ʻa hono ʻīmisi, pea mo ʻene ʻOtua, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki he tangata tui mo e fefine tui. Ko ʻene mole pē ʻa e kiʻi foʻi ʻelemēniti ko ia, ʻoku tau sio ʻi ai he siasi he ʻaho ni, kuo ʻosi ʻi ai e kakai ia hotau siasi, ʻoku nau ʻosi hanga nautolu ia ʻo tālangaʻi ʻa e subordinate ʻa Sīsū. ʻO ʻuhinga pē ia ko e language ko ē mo e anga hono fakamatala ko ē ʻa e Tohi Tapu, ē, naʻe ko e heʻikai te u lea, ē, ʻaki ha meʻa ʻaʻaku. Ka ʻikai pē ke meʻa ʻoku ʻomai he Tamai, ko ia ia te. Ko ʻeku ngāue ʻoku fakaongoongo, ʻoku mataha, ka ʻe u fakaongoongo ki ai. Ē? ʻA ia ko e ngaahi lea ko ia ʻoku ne hanga leva ia ʻo feingaʻi ʻo ʻomi kia tautolu e subordinate. Pe ʻoku ʻi lalo ʻa Sīsū ia, ʻoku ʻi ai e hierarchy ia, ʻoku ʻi ai e Tamai ia pea ʻi lalo. Pea ʻikai leva, pea kamata leva hono fakaangaʻi ʻona ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua, ko e ʻuhinga naʻe pekia. Kātoa e ngaahi ʻelemēniti ko ia, ʻoku ne hanga kei fakahaaʻi kia tautolu ʻoku ʻOtua Kalaisi. Neongo naʻe pekia, heʻikai ke ʻi ai ha taha pehē he māmani ko eni ke pekia, pea toe tuʻu pē ia. Ko e ʻOtua pē taha te ne lava. Pea ko ia ai fai lēsoni, ke e ongo tangata pehē kau fanongo, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻilo, ke tau ʻilo, naʻe ʻikai ke fakatupu ʻa Sīsū ʻo hangē ko tautolu pe ko e kau ʻāngelo, ka ko e ʻOtua pē ia hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e ʻEletā. ʻOku ou tui pē ʻe tokoni ia ki heʻetau fononga fakapilikimi ʻoku fai. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito ongo tangata ʻa e vahevahe lelei mai he ʻuluaki konga e lēsoni. Tau hoko atu ki he konga hono ua e lēsoni. Kuo ʻai kakano ʻa Folofola. ʻEletā, talanoa mai ange ki he hoko ʻa Folofola ʻo kakano. Mālō ʻaupito, mālō Faifekau. ʻIa, ko e tefito e fakakaukau e fehuʻi ko eni, ʻi he tohi pē ko ia ʻa Sione vahe 1, veesi 1 ki he 3, ʻoku toe tānaki ki ai pea mo e veesi hono 14. ʻA ia ko e veesi 1 ē ki he 3 naʻa ku lau atu ʻanenai, tuku pē muʻa ke u toe lau. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua, naʻe ngaohi ʻe ia e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi kae ʻiate ia pē. Veesi hono 14, pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano, pea nofo ia ʻiate kitautolu, pea naʻa mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e ʻOtua tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Kapau te tau foki ki he tohi ko ia ʻa e Fakatupu, he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, ʻoku talanoa ki he fakatupu, talamai, pe naʻe anga fēfē e fakatupu, talamai naʻa ne folofola, ē? Ko e ʻOtua naʻe folofola pē, folofola pē ʻOtua ke maama mai, talamai naʻe maama. Folofola pē ʻOtua ke hoko mai, mavahe ʻa e ʻatā ki he ʻatā, naʻe hoko e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e folofola ko ia, ko e folofola tatau pē ia ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa Sione ʻi he vahe ko eni ʻoku tau talanoa, ē? Pea ʻi he Fuakava Foʻou ʻoku toutou ʻasi ai ʻa hono fakamahinoʻi ai he kosipeli, ko Sīsū, ko ia ia ʻa e fakatupu, ē? Ko ia ia ʻa e folofola, naʻe folofola, pea hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tohi ko ia Sione vahe ʻuluaki veesi 3, naʻe ngaohi ʻe ia e meʻa kotoa pē, pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi ka ʻe ʻiate ia. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi, naʻe fakafou mai ia ʻi he folofola ko eni pē ko Sīsū, ē. Tohi ko ia Kolose vahe ʻuluaki veesi hono 16. He naʻe fakatupu ʻe ia e meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi he langi, pea mo ia ʻoku ʻi māmani, ʻa e meʻa hā mai, mo e meʻa taʻehā mai. Pe ko ha ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pe ko e ngaahi ʻeikiʻanga, pe ko e ngaahi pule, pe ko e ngaahi mālohi, naʻe fakatupu ʻe ia e meʻa kotoa pē, pea naʻe maʻana ia. Tohi ko ia Hepelū vahe ʻuluaki veesi hono 2, kuo ne folofola ia ʻi he ngaahi ʻaho ni kimui ni, kiate kitautolu ʻi hono ʻAlo. ʻA ia kuo ne tuʻutuʻuni ke ʻaʻana e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻa ne ngaohi ai foki ʻa e ngaahi maama. Pea ui foki talamai ke ʻi talanoa ange ki he hoko ʻa e folofola ʻo kakano, ē? ʻA ia ko e kamataʻanga ia ko ē ʻo e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ko e folofola ko eni naʻe folofola ʻaki ko ē he ʻOtua ki he fakatupu, ko e folofola tatau pē ia ʻoku hoko ko eni. Ka ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe hono ʻuluaki pea mo e veesi hono 14, taimi eni naʻe hoko mai ai ʻa e folofola ko ia ʻo kakano, ē? Pea talamai ʻe Sione 14, pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, pea naʻe nofo ia ʻiate kitautolu, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e fehuʻi ʻo e houa ko eni. Talamai hoko mai hangē pē ko e fakamatala kuo fai ʻe he faifekau. Ke lava ke mahino pea lava ke tau aʻusia e taumuʻa mo e meʻa ʻoku feinga mai ʻa e ʻOtua ke tau hanga ʻo mahinoʻi, ko hono ʻomai hono ʻAlo ke tatau pē mo kitaua kae lava ke ta, ē? ʻE faingataʻa ke u mahinoʻi au ha meʻa ʻoku talanoaʻi pē pea. Ka ko e ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻomai tonu ke u sio ki he fakatātā ko ia, ʻoku ou tui ʻe mahino ngofua ange pea lava ke aʻu mai ʻa e foʻi pōpoaki. Ka ʻoku ou tui ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau taʻemahino pē, pea ʻikai ke lava ke tau aʻusia e ngaahi meʻa ʻoku feinga mai, pea ne tuku ai. Ē? Talamai, tuku ke hoko mai hono ʻAlo ʻo ʻai kakano, kae lava ke naʻa lava ai faʻahinga ʻo e tangata, ke nau mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku feinga mai ke tau hanga mahinoʻi. Pea mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou maʻu he faingamālie ko eni ke tali ʻaki e fehuʻi kuo tuku mai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, fakamaama. Tangataʻeiki faifekau, ʻe talanoa mai angē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he hoko ʻa e fakatupu ʻo e tangata. Hangē pē ko ia ʻoku lave ki ai ʻa e ʻEletā, kuo hoko ʻa Sīsū ia kakano. ʻA ia ko ʻene hoko ia ʻo tangata. ʻA ia ko e ʻofa eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻofa mai pē ʻi heʻene fakamatala pe ko e neongo te tau maʻu pē tautolu ia ʻa e moʻui ʻi heʻene folofola, pe ko ʻene fakahā mai e ngaahi ʻū meʻa ke tau muimui ai, ka ko ʻene ʻomai ko ē hono ʻAlo, ʻa ia ko e ʻOtua, ke hoko mai pē ia ʻo tatau mo tautolu pē tangata. Pea hangē ko e lave ko ē ʻa e folofola veesi 14, ʻo ʻai kakano, pea nofo mo kitautolu. ʻA ia ko e kakato ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga fakahaaʻi he sino. Ē? ʻA ia ʻoku hanga he fakakaukau ko e tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 25 veesi 8, ʻI he taimi ko ē naʻe hanga ai he ʻOtua, folofola e ʻOtua kia Mōsese ke langa ko ē fale fehikitaki, pea ʻi ai hono nofoʻanga ke ʻi ai. ʻA ia neongo kuo ʻosi hoko foki e angahala ia, heʻikai ke lava ke tau mātā mata ki he mata. Kae kei hāʻele mai pē ʻOtua ko ʻene ʻofa, ʻo veiliʻi ia ʻi loto, ke ʻoua te tau mamata ki ai. Ka ʻoku ola pē ia mo hoko mai ʻa ʻene ngaahi ʻū meʻa ʻaʻana ia mo ʻene ngaahi tokoni pea mo ʻene hoko mai ko ē ʻo muimui mo hono tataki e fānau ʻo ʻIsileli, ke fakamahino kia tautolu ko e ʻofa e ʻOtua ʻoku hifo mai. ʻOku ʻikai ko e ʻofa lau mai pē, neongo ʻoku kei mālohi tatau, ka ʻoku haʻu fakataha ʻa ʻene fakamatala mo aʻu tonu mai. Ē? ʻI he hoko mai ko ē sino ʻo Sīsū ia, ʻoku toe kehe, ʻa ia ʻoku toe kehe ange, ko e ʻOtua ē ʻiate ia ʻi he fale fehikitaki, ko Kalaisi eni kuo hoko mai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tau taʻemamata ki ai. Ē? ʻA ia ko ʻetau pehē mamata ki ai hotau fanga tokoua ko ē he kuohili. ʻA ia ko e kakano ko ē naʻa ne tui, ko e veili ia. Ke veiliʻi ʻaki ʻa e ʻOtua e ʻOtua, kae lava ke tau mamata ki ai. Ko ʻene ʻofa, ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi ʻaki ia ʻa ʻene fononga fakataha mo kitautolu. ʻA ʻene tokoni kiate kitautolu. Pea neongo hono fakasītuʻaʻi, neongo hono manukia, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe fai he tangata, pea toki fakakakato ʻene ʻofa ʻi he taimi naʻe pekia ai maʻatautolu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ʻa ʻene tangata. ʻA e hoko mai e tokotaha naʻa ne fakatupu tautolu, ʻo toe lue fakataha pē mo tautolu. Ē? Pea, ʻa ia ko ʻene ʻofa, he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane palani ʻaʻana ia ʻe taha ke tau māvae. Taʻefesiofaki, taʻefononga fakataha. Ka ko e ʻuhinga ko e hoko mai e faingataʻa e angahala. Pea neongo naʻa ne vaetuʻua kitautolu mo e ʻOtua, mata ki he mata. Ka naʻe kei hanga pē he ʻOtua ʻo ʻomai e palani ke tau toe mamata pē ki he ʻOtua, tau mamata pē kiate ia, ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui, ko e mahuʻinga ia e ʻofa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ko e lā. ʻA ia ko e ivi, mo e mafai e ʻOtua, naʻe ʻikai ke fakahoko mai pē ʻi ha lea, ka naʻe fakahoko mai ʻi he sino, fakasino mai. ʻA ia ko e ʻofa, ʻoku ne hanga fakasino mai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui, ko e kaveinga eni ia ʻoku tau talanoaʻi maʻu pē ʻi he fōtunga kehekehe, ʻoku tau ʻilo ko e ʻofa e ʻOtua ʻoku aʻu ki ai. Ko ʻene aʻu mai ē. Pea talamai he tohi ʻa Loma, lolotonga ʻetau fai angahala. Vahe 5. Pekia ia maʻatautolu. ʻA ia ko e aʻuaʻu ia e ʻofa e ʻOtua, ne hoko mai ʻo tangata. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻEletā, mālō ʻaupito Faifekau. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo hokohoko maluʻi atu ai pē ʻetau vahevahe. Fakamāfana ʻaupito e fepōpoaki ʻo mo talanoa, ka mo hono tali mai e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻoatu. Hoko atu ki he konga hoko e lēsoni, te fanongo, pe ʻikai te fanongo ki he folofola. ʻEletā, fakamolemole, talanoa mai angē ki he ʻikai tali ʻe he māmani ʻa e ʻEiki ko Kalaisi. Mālō ʻaupito. Pea mo ke u lau atu pē ngaahi, ʻa e veesi tefito, tefito ai e fehuʻi ko eni. Sione vahe 1 veesi 9, 13. Ko e maama moʻoni ia, ʻoku ne fakamaama ki he tangata kotoa pē ʻoku haʻu ki māmani. Naʻe ʻi māmani ia, pea naʻe ngaohi ʻe ia ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ʻiloʻi ia ʻe māmani. Naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe hono kakai. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. ʻA ia naʻe ʻikai fanauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e kakano, pe ʻi he loto ʻo e tangata, ka ʻi he ʻOtua. Sai, te u toe foki pē ki he kamataʻanga, ē? Te u toe foki pē ki he fakatupu, ʻoku ou tui ko e mahinoʻi ange ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua pea mo hono māfimafi, ʻoku ou tui te ne lava pē ke ne hanga ʻo tali e ngaahi fehuʻi ko eni. ʻI he kamataʻanga, talamai naʻe fuofuanoa e māmani ia pea mo lala, ē? Talamai naʻe hanga he poʻuli ʻo takatakaiʻi ʻa e foʻi māmani. Pea toki folofola pē ʻOtua ke maama, pea talamai naʻe hoko ʻa e folofola ko ia ʻo ne hanga fakamāmangia ʻa e foʻi māmani naʻe poʻuli, pea mo poʻuli tuʻu pea mo fuofua noa, ē. Tohi ko ē ʻa ʻuluaki Sione, ʻa Sione vahe 1 veesi 4 ki he 5, talamai hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo kakano, ʻia Sīsū, ki ha māmani kuo fakapoʻuli, ke fakamaama ʻaki ʻene maama, ē? ʻA ia ko e maama tatau pē, ko e folofola tatau pē ko ē naʻe folofola ki he kamataʻanga, ke ne hanga fakamaamaʻi e foʻi māmani, hangē ko ʻeku tau talanoa ki ai, hoko mai ʻo kakano, hoko mai ʻa Kalaisi, talamai ko ia ia e maama, ke ne hoko mai ki he māmani fakapoʻuli ko eni, ke ne hanga ʻo fakamaama ia, ē? Sai, he veesi 69, talamai ko e maama moʻoni ia, talamai ke hoko mai, ke ne hanga ʻo fakamaama, ko e hoko ia ko e maama ki he tangata. Veesi 10, talamai, naʻe ʻi māmani ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe māmani ia ʻo ʻiloʻi ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ai ʻe māmani ia, tui au fele pē hono ngaahi ʻuhinga. Ē? Taimi ʻe taha ʻoku mahalo naʻe hala ʻenau ʻamanaki ʻi he maama ʻoku haʻu, ē? ʻA ia ko e tau talanoa ki ai ʻe Maʻake, ko e expectation ʻi ko ē ʻa e kau ako, pea mo e kakai ʻo e taimi ko ē ki heʻene hoko mai, fakakaukau nautolu ʻe haʻu fakatauʻatāinaʻi kinautolu, ē? Hoko mai ʻa Kalaisi ia, naʻe ʻikai ke haʻu ia fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he fakaaoao ʻa Loma, hoko mai haʻu ʻa Kalaisi ia, ke fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he angahala, ke nau maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ʻoku nau fetōkehekeheʻaki he ngaahi meʻa lahi, ē? Taimi ʻe taha, hoko mai e maama, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu fiefia ke tau ʻi he maama he ʻilo ai e ngaahi meʻa ko ē naʻe puli ia, ē? ʻA ia ko e fele pē ngaahi meʻa lahi, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau ʻilo ai e māmani, ʻa e maama ko eni, mahalo pē ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni, ē? Veesi hono 11, haʻu ia ki hono kakai, ʻikai ke maʻu ia hono kakai, ē? Tohi ko ē ʻa Sione, vahe 3 pea mo e veesi hono 19. Sione vahe 3 pea mo e veesi hono 19. Pea ko e malaʻia eni koeʻuhi kuo haʻu ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa lahi ʻa e kakai ia ki he poʻuli. Ē? ʻA ia ko e meʻa eni ʻe taha mahalo naʻe ʻikai ke lava ke nau ʻilo ai e māmani taimi naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi, he naʻa nau ʻofa kinautolu ki he poʻuli, ē? Ko e taimi pē ʻoku hanga he poʻuli ʻo kāpui ʻa e ʻatamai pea mo e loto e tangata, ko vaihi ē, ha te toe ʻilo, tau ʻiloʻi pē taimi te fakapoʻuli ai pe ʻoku te ʻita ai ha taha ha faʻahinga meʻa. ʻIkai pē ke te toe ʻilo ʻe kita, ʻo puli e lelei ia pea mo e ngaahi meʻa kotoa ko ē. ʻA ia ko e fakakaukau ia, ē? ʻA ia naʻe ʻofa ʻa e kakai ia he poʻuli, hoko mai e maama, kae ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakatokangaʻi, ē? Veesi leva hono 12, neongo naʻe ʻi ai e kakai naʻe ʻikai ke nau hanga tali ʻa e hoko mai ʻa Kalaisi, talamai, neongo naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻa nau tali ia ko honau fakamoʻui. Veesi hono 12, ka ko ia kotoa pē naʻa nau maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ē? ʻA ia ʻoku tau sio ki he kiʻi fakakaukau ko eni, tali e fehuʻi ko eni, taimi ʻoku tau tali ai e maama, tau maʻu e moʻui. Taimi ʻoku ʻikai ke tau tali ai e maama, tau mate. Ē? ʻA ia ko e maama, moʻui ko Kalaisi, ko e fakapoʻuli, ko e mate pē pea mo e ʻauha. Ē? ʻA ia ko e ongoongolelei ia, taimi ʻoku tau tali ai e maama mo tui ki ai, talamai leva ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ne hanga foaki mai e meʻaʻofa, fakaʻofoʻofa mo fungani kiate kitautolu, ke tau hoko ko ʻene fānau. Ē? ʻOku ou tui ʻoku tau fakamālō pē ki he ʻOtua, ʻoku neongo e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai he niʻihi naʻa nau tali, niʻihi naʻe ʻikai ke nau tali, ʻoku ne ʻomai pē mo e faingamālie. Taimi te ta tali ai, ʻe ta hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi tali nounou pē ia ki he fehuʻi. ʻAupito ē, ʻEletā, ʻoku ʻikai ke u faʻa manako ke faʻa tānaki, ka ʻoku ou māfana ʻi hoʻo vahevahe. ʻOku ʻikai ke tānaki ia, ʻoku te nau faʻa, ʻo kapau naʻa te ʻi ai he taimi ko ia. Naʻa ke kamata foki ʻEletā ʻo talanoa, foʻi lea ko e taʻemahino. Ko e fakakaukau he taimi ni, teʻeki ke te mamata he kakai taʻemahino mo e taimi ko ē. He taʻetali e maama. Ka ko eni, mahalo kapau naʻa ku ofi atu ai, te u taʻemahino pē pea mo au. Yeah, mālō ʻaupito e tali lelei ʻe ʻEletā, ʻa e fehuʻi ko ia. Tau hoko atu, Faifekau? Mālō. Fakamaliʻi mai ange ʻa e kamataʻanga e tohi ʻa Sione. Kamataʻanga e tohi ʻa Sione. ʻOatu pē foʻi fehuʻi pāpela ka ko e. Ko e mālō ʻaupito e fehuʻi ka ko e moʻoni hoʻo lau, fakamāfana e vahevahe ʻa ʻEletā. He ko e meʻa ia ʻoku ou sio ki heʻetau lēsoni ko e kau ia e meʻa mahuʻinga, pe ko e hā koā e ʻuhinga kuo afe ai e kakai mei he ʻEiki. Kae kehe, ka u fakamālō atu ʻEletā ʻi he talanoa, pea mo e vahevahe ko ia, he kuo aʻu pē hangē ko hoʻo lau ʻe Toketā, ʻi he ʻaho ni ʻoku tau kei lotu pē, pea mo fakafisingaʻi e ʻEiki heʻetau tōʻonga moʻui. Kae kehe, ko e fakamaliʻi ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito he ko e ʻoku huli mei ai e ngaahi meʻa ko eni talanoa ki ai ʻEletā, mahuʻinga e kamataʻanga e tohi ʻa Sione pea mo hono fakaʻosi. Kapau te tau sio ki he lea, ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione ʻi he vahe 20, neongo ʻoku toki ʻosi ʻa Sione ia ki vahe 21. Ko e veesi 25 ia, ʻoku fenāpasi ia, pea mo e konga ʻo e vahe 20, fakaʻosi e veesi 30, talanoa ia e veesi 25 e vahe 21, mo e veesi 30, e vahe 20, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ia naʻe hiki, naʻe ʻikai ke, teʻeki ke ʻosi e ngaahi ʻū meʻa ai. Kapau naʻe hiki e ngaahi meʻa, he ʻikai ke toe ha, ʻikai ke ha feituʻu ia ke toe hiki ki ai. Ka ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia ke tau moʻui ai. Ē? Pea ko e lau ko ē e vahe, ʻa ia ʻoku fakaʻosi he lēsoni ia mei he ki he vahe 20, 30, mo e veesi 30 mo 31. Ko Sīsū, ko e Mīsaia ia. Ē, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea talamai ʻi heʻetau tui, te tau maʻu ai e moʻui ʻi hono huafa. Ē? ʻA ia ʻoku fakakakato mai ʻe he vahe 20 ia, pea ko e fakatau pehē ko e fakaʻosinga ia, ʻa ia ko e tutuki ia, ko e toetuʻu ia. Fakakakato mai ai, ko Sīsū kuo kei fakapapauʻi pē ko e ʻOtua ia. Pea, kuo pau ke tau tui tautolu, ka tau toki maʻu e moʻui. Ē? ʻI he vahe ʻuluaki, ʻi he kamata, ʻi he talateu, meʻa tatau pē. Fakapapauʻi mai Sione he veesi ʻuluaki veesi ʻe tolu. Ko e ʻOtua, ko Sīsū ia. Ē? ʻOtua Sīsū. Ko e taha ia tolu taha ʻi ʻOtua. Pea naʻe ʻi he ʻOtua, pea naʻe ʻOtua. Ē? Pea talamai leva ʻi he ngaahi hokohoko mai ko ē ʻa e maama. ʻO aʻu ki he veesi hono 12, ʻoku toe talamai ai. Veesi 11, talamai ai, ʻa e meʻa ko eni ta lave ki ai ʻEletā. Ka ʻiloʻi ʻe māmani, ʻoku sītuʻa māmani ia mei he Tama. Ē? Kae pehē mai leva e veesi 12 ia. Ka ka ʻilonga ʻa kinautolu naʻe maʻu ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku nau tali ʻa Kalaisi, nau tui ki ai. Naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA ia ko e mali ia ʻa e konga ʻuluaki mo e konga hono ua. Pea toki fānauʻi leva ʻi he foʻi fakakaukau ʻe ua ko ia, ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻi loto ʻi he talanoa ko ē ʻa Sione. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻa Sione ʻi he fakatotolo ko ē ʻa e kau fakatohitapu, kau fakatotolo Tohi Tapu. Hanga ʻe Sione ʻo ʻomai e konga ʻuluaki mo e konga hono ua, pea huka kātoa ki ai e ʻū meʻa ʻi loto. ʻA ia ko nau, ʻoku ʻi ai leva ʻa e lea ʻa e lēsoni ki ai, hanga ʻi he fakakaukau ʻo unite. Pea ne hanga ʻo fakatahaʻi ʻa e foʻi fakakaukau, ʻe iku kotoa pē ke tau ʻilo ko Kalaisi ko e Mīsaia ko e ʻOtua ia. Pea kapau te tau tali ia, pea ko e tau tui, ko e meʻa ia te tau maʻu ai e moʻui. ʻA ia ko e tali ia ki he fehuʻi, ka mahuʻinga ʻaupito ke tau fai ki ai. Ē? Pea ko ia, ē, fai lēsoni. Ko e lava ia e tali ki he fehuʻi. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau. Mālō foki ʻEletā, kole pē ki he ngaahi ʻEiki, hokohoko atu hono maluʻi ʻetau vahevahe. ʻIa, tau hoko atu. Ke ʻaho Pulelulu eni ʻEletā, ē? Ke ke talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻo e tui, pea mo e taʻetui, ʻoku ʻasi he tohi ʻa Sione. ʻO. ʻOku tui ke taha eni ia ha kaveinga ʻoku talanoaʻi he tohi ko eni ʻa Sione, mei he kamata pē ʻo ʻalu ki he ʻosi e tohi ʻa Sione, ʻoku ne ngāueʻaki e believe, ʻa ia ko e tui. ʻOku feinga ʻa Sione heni ke, ʻoku ʻikai ko ʻete maʻu pē foʻi fakakaukau fakaʻatamai pē, ka ʻoku lava ke fakahā sino mai ʻete tōʻonga moʻui ʻoku te tui ki he meʻa ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku feinga ai ko ē, feinga mai heni ʻa e ʻaposetolo ke mahino kiate kitautolu. Ke ʻoua naʻa hoko ko e meʻa pē ʻoku tau tui fakaʻatamai pē ki ai. Ka tuku ke hoko ko e meʻa ʻoku hā sino mai heʻetau moʻui ʻa e meʻa ʻoku tau tui ko ē ki ai, ē? Fele ngaahi veesi ʻoku ʻomai ke tefito e fakakaukau, pea ʻoku ou tui ke ʻuhinga ko ʻetau taimi, te u lau atu pē, te u ʻoatu pē ngaahi vahe, toki maʻu ha faingamālie, toki lau e ngaahi veesi ko ia. Tohi ʻa Sione vahe 3, veesi 16 ki he 21. Sione vahe 9, veesi 35 ki he 41. Pea pehē kia Sione vahe 12, veesi 36 ki he 46. Ko e ngaahi veesi eni ʻe tefito ai e fakakaukau, ē. Ka ʻi he tohi ʻa Sione vahe 3, veesi 20 pea mo e 21, pehē ni hono fakalea. He ko ia fuli pē ʻoku fai kovi, ʻoku fehiʻa ia ki he maama. Pea ʻoku ʻikai haʻu ia ki he maama, telia naʻa fakahā ai ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku fai ki he moʻoni, ʻoku haʻu ia ki he maama, koeʻuhi ke fakahā ai ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi he ʻOtua, ē? ʻA ia, hangē pē ko ena ʻoku lave ko ē kimuʻa, tau sio ki he fehuʻi ʻoku fai he houa ko eni, ʻoku ʻi ai e ongo kulupu lalahi ai ʻe ua, ē? ʻI nautolu ʻoku nau tui, nautolu ʻoku nau taʻetui, nautolu ʻoku nau tali, nautolu ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo tali, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia. ʻE tafaʻaki ko ē tali, nautolu ʻoku nau tui mo tali ko ē ʻa Kalaisi, talamai ʻa Sione vahe 3 veesi 18, konga kimuʻa, nautolu ko ē ʻoku tui mo tali, ʻoku ʻikai ha fakamalaʻia. Tohi ko ē ʻa Sione vahe 3 veesi 18, konga fakaʻosi, nautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui mo ʻikai ke nau tali, talamai ʻoku fakamalaʻia ia, ē? Nautolu ʻoku nau tui mo tali, he tohi ko ē ʻa Sione vahe 3 veesi 21, talamai ʻoku nau haʻu ki he maama. Nautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali, nau fehiʻa kinautolu ki he maama. Sione vahe 3 veesi 21, nautolu ʻoku nau tui fakahā, te nau haʻu ʻo fakahā ʻenau ngaahi ngāue ʻi he ʻOtua. Nautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui mo tali, Sione vahe 3 veesi 20, ʻoku ʻikai ke nau loto kinautolu ke nau hanga ʻo fakahā ʻenau ngaahi ngāue. Ē? Tafaʻaki ʻe taha, Sione vahe 9 veesi 39. Nautolu ko ē ʻoku nau tali mo tui ki he ʻOtua, ki he maama, nautolu ia, nautolu ʻoku ʻikai mamata. Nautolu ʻikai mamata ke nau mamata. Ko e tui ko e talanoa ko eni Sione vahe 9 naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi ange naʻe manatu ki ai e faifekau ki hono fakamoʻui ko eni ki tamasiʻi ko eni. Pea ko e taimi naʻe ʻā ai e fofonga e kiʻi tamasiʻi ko eni, pea ne tali, taimi naʻa ne ʻilo ai ko Sīsū eni, pea ne talamai naʻe tui ki ai pea ne hanga ʻo tali, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia, nautolu ko ē naʻe ʻikai ke mamata, ka ʻoku nau tali pea mo tui kia Kalaisi, talamai ʻoku nau mamata. Sione vahe 9 ai pē, veesi hono 39, konga kimui, nautolu ko ē naʻe ʻā pē mata, talamai naʻa nau kui kinautolu. Ē, ʻa ia ko e fakakaukau ia. Ko e tui, pea mo e taʻetui, ko hono tali, pea mo hono taʻetali. ʻA e maama ko eni. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ia ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 12, veesi hono 36. Talamai koeʻuhi ke mou hoko ko e fānau ʻa e maama. Kau tama ko ē naʻe taʻetui pea mo taʻetali, he veesi hono vahe 12, veesi hono 48. Ko ia ia ʻoku ne liʻaki au, ʻoku ʻikai maʻu ʻeku ngaahi lea, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fakamaauʻi ia, ʻe kuo ke lea ʻaki ko ia te ne fakamaauʻi koe ʻi ho ʻaho fakamui. Ē, ʻa ia ko kinautolu ko ē ʻoku nau taʻetali, talamai ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai hono fakamaauʻi. Nautolu ko ē ʻoku nau tali mo tui ki ai, veesi hono 46, he tohi ko ē ʻa Sione vahe 9, veesi hono 46, kuo u haʻu au ko e maama ki māmani, koeʻuhi, ko ia ʻe tui kiate au, ke ʻoua naʻa nofo ia ʻi he poʻuli. Ē, ʻa ia ko e ongo kakai lalahi eni ʻe ua ʻi he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai. Ka ko e fili, ʻoku ʻia koe pē pea mo au. ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tau sio ki ai, taimi te ke tali ʻa Kalaisi, ko e meʻa ʻe hoko kia koe. Taimi ko ē te ke hanga fakasītuʻaʻi ai, ko e meʻa ʻe hoko kiate koe. Ko e fili, ko koe ia pea mo au. Ko e hā e meʻa te ta fili ki ai, ē? Ta tui nai ki ai, pe ʻoku ta taʻetui ki ai. Ta ʻosi ʻilo pē taimi te ta tui ai ki ai, te ta hoko ko ʻene fānau. Te ta sioloto atu ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi. Taimi ko ē heʻikai ke ta tali ai, pe heʻikai ke ta tui ai ki he ngaahi meʻa ko eni kuo ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Talamai, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻene fakamaau. Ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ke tau sio ki ai, pea fai mei ai ʻetau fili, ke tau sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne kei ʻomai pē ngaahi meʻa ke ta fili mei ai. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo tāpuni mai e matapā, ka ʻoku ne kei hanga pē ʻo ʻomai ke ta fili. Kei tuku mai pē faingamālie. Pea neongo pe ko e hā e poʻuli lōfuʻu e moʻui ʻoku te ʻi ai. Taimi pē ʻoku te fakaʻatā ai ke hanga ʻe Kalaisi ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Talamai ke hoko kita ʻo, nautolu ko ē naʻe kui, ʻe hoko ia ʻo ʻā. Nautolu ko ē naʻa nau ʻā, talamai te nau kui fakalaumālie ai pē kinautolu. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ia. Ka ʻoku ou tui, ko e pole ia pea mo e fakaʻamu e fakakaukau ko eni, tuku muʻa ke ta fili, ke ta tui kia Kalaisi, ko ia ʻe maʻu mei ai ʻa e maama, ko ia ʻe maʻu mei ai ʻa e moʻui. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻa e fakamāfana e talatalanoa mai ki he fehuʻi ko ia. Tangataʻeiki faifekau, ko e hā nai e kehekehe ʻa ʻete tui kia Kalaisi, pea mo ʻete ʻilo felāveʻi pea mo Kalaisi? Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ko e konga lahi e tali ʻoku tau fanongo ki ai. Ka ʻoku ngāueʻaki e lea fakapapālangi, e lea ko ē ko e tui. Tau ngāue foki e foʻi lea ko e tui, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e faith, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ko e believe. Ko e ongo meʻa pē ia ʻoku tatau, ʻoku na ʻalu pē ki he meʻa ʻe taha. Ka ko hona kehekehe, ko e faith ia, ko e noun. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻosi tali ʻe tautolu ʻi hotau ʻatamai. Ka ko e belief, ko e ʻuhinga ia ʻoku action ia. ʻA ia ʻoku veape ia. Pea ko e pehē he fai lēsoni, ko eni he lēsoni, ʻoku meimei he peseti ʻe 90 tupu. ʻIkai, tuʻo 90 tupu ʻa e ʻasi ʻa e lea ko e tui pe ko e faith. Pe ko e believe. ʻA ia ko e meimei ko e ngaahi ngāue, mo e ngaahi felāveʻi kotoa pē naʻe hoko he ngāue ʻa Sīsū, naʻe action e meʻa kotoa. Pea ʻoku tupu mei ai ʻa e fehuʻi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tali pē ʻe nautolu honau ʻatamai, pe ko honau loungutu, ʻoku nau tali ʻa Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo fai ha foʻi ngāue, pe ko nau hanga ʻo fakasinoʻi ʻa e foʻi tui ko ia. Ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai foki mo e toe lea ʻe taha ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e heart knowledge, pea mo e head knowledge. Ē, ʻa ia ʻoku na meimei felāveʻi pē pea mo e meʻa ko eni. ʻA ia ko e tali pē hotau ʻulu tokua ʻoku moʻoni e ngaahi ʻū meʻa kotoa pē fekauʻaki mo Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ke ʻi loto ia he. Ē? Ka ʻoku hā mai ʻena kehekehe, ʻe toki hā mai ʻena kehekehe ʻana ia ʻi he fua ko ē ʻo ʻete moʻui. Pe ko e fua e moʻui ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne tali kakato ʻa Kalaisi, mo e tokotaha ʻoku ʻilo pē ia fekauʻaki mo Kalaisi, ʻoku toki fakamāuʻi, ʻoku toki hā mai e ola ia ko ia ʻia kita ʻi he fua ko ē ʻete moʻui. Pe ʻoku fakatatau ʻete ngāue mo ʻete tui, pe ʻoku kehe ʻete ngāue ʻa kita mei he meʻa ʻoku te tui ki ai. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ia hono tohi ko ē ʻe Mātiu ʻa e vahe 7, veesi 21 ki he veesi 23, ʻoku tala mai ai, ko e lea ia ʻa Sīsū, ʻalu meiate au, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi kimoutolu. Ē, pea ko e pehē tokua ko e tautapa ko ē ʻa e kakai ko eni naʻa nau pehē, ʻEiki, ko mautolu eni naʻa mau fai fakamoʻui ho huafa. Ko mautolu eni naʻa mau hā, naʻa mautolu eni naʻa mau tā, ʻikai, mou ʻalu ʻiate au. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue lelei pē ia ʻoku ʻasi. Ka ʻoku meimei ko e intention pe ko e taumuʻa ʻoku fai ʻaki e ngāue. Talanoa ki ai ʻa Paula he tohi ʻa Loma, pehē ʻoku fiefia, ʻoku malangaʻi ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻi ai e intention ia ʻa e niʻihi. Ko ʻenau intention ʻanautolu ia ke fakamamahiʻi ia. Ē, ʻi heʻene tui ko ē ʻaʻana mo e meʻa ʻoku ne tala fekauʻaki mo Kalaisi. Ka neongo ia, mālō pē kuo tala Kalaisi. Ē? Kae kehe, ko ʻene taimi ko ē haʻu ai ki he tui mo ʻete ʻilo pē kita felāveʻi mo e meʻa ʻoku te tui ki ai, ʻoku na fuʻu kehekehe ʻaupito. Ē, pea ʻoku ou fiemaʻu leva, kapau leva ʻoku te tui, ʻa ia ko e faith mo e belief, ʻoku fiemaʻu ke na ʻalu fakataha. Ē, pea kapau leva, ko ʻete ʻilo pē ʻo felāveʻi mo ia, ʻe ʻi ai leva hono anga. Te te pretend. ʻE ʻi ai e kakai ia te nau fakakaukau, te nau hangē pē ʻoku nau, pehē ʻoku nau tui, ka ʻoku ʻikai. Ē? ʻA ia ko e foʻi pretend pē ia, ko e hā e foʻi lea fakatonga ki he pretending, ē? Ko e taha ʻoku ne fakahā pē ʻi tuʻa pē ʻoku tui pē ʻoku ne fai e meʻa ʻoku sai, ka ko loto ia ʻoku ʻikai. Ē? ʻA ia ko e kehekehe ia e ongo meʻa, he ʻikai ke tau lava sio mata ki ai, ka te tau sio pē he tōʻonga moʻui ʻo ʻilo ai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he lēsoni ko eni, ka kakai tui tautolu. Kapau ʻoku tau tali ʻa Kalaisi, kuo pau ke tau hanga ʻo ngāueʻi e foʻi talanoa ko ē ʻa Sēmisi, ko e tui ko ē ʻoku ʻikai ke ngāue, ko e tui ʻoku mate. ʻA ia ko e faʻahinga tui ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻilo pē ʻo felāveʻi. Ka ʻoku ʻikai ke tui moʻoni, hangē ko e meʻa ʻoku tali, ʻoku talanoa ki ai ʻEletā, ke tau hanga ʻilo ʻano kehekehe, pea toki ifo leva ʻetau fai e lotu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻalu fakataha e tui mo ʻete ngāue. Ē? Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, mālō ʻaupito ʻEletā. Fete ka moua, ko e ko ha lēsoni faingofua e lēsoni uike ni. Ko hono ngaahi kaveinga, ko e ngaahi kaveinga loloto ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku mahino lelei ʻaupito pē kiate au ʻa hoʻomo fakamatala. Pea ʻoku ongo ʻo ʻomai ke, aʻu mai ki he tōmui ngāueʻanga. Kae māvae mo e lēsoni fakaʻofoʻofa e uike ni. Haʻu mai ki he konga fakaʻosi. ʻEletā, talanoa mai angē ki he taimi ne lotu ai ʻa Kalaisi, felāveʻi pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Faifekau e fakamaʻalaʻala mai e ngaahi fehuʻi. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito hono fakafetaulakiʻi ngaahi mo hono fakamāʻopoʻopo mai ʻetau fehuʻi. Ko e fakakaukau foki ʻo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻi he vahe 17 ia ko Sione, veesi 1 ki he 5. Ka tuku pē muʻa ke u lau atu e kiʻi lotu ko eni ʻa Sīsū. Pehē ʻe vahe 17, veesi 1 ki he 5, naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū ʻa e ngaahi lea ni, ʻo ne hanga hake hono fofonga ki he langi ʻo pehē, ʻE Tamai, kuo hokosia e ʻaho, fakaongoongoleleiʻi ho ʻAlo, koeʻuhi ke fakaongoongoleleiʻi koe ʻe ho ʻAlo foki. He kuo ke tuku kiate au ʻa e pule ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke ke foaki ʻa e moʻui taʻengata kiate kinautolu kotoa pē kuo ke foaki kiate ia. Pea ko eni ʻa e moʻui taʻengata, ko ʻenau ʻilo koe, ko e ʻOtua moʻoni pē taha, mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke fekau. Kuo fakaongoongoleleiʻi koe ʻi māmani, kuo fakaʻosi ʻa e ngāue naʻa ke tuku mai ke u fai. Pea ko eni ʻe Tamai, ke ke fakaongoongolelei au ʻi ho ʻao, ʻaki ʻa e nāunau naʻa ku maʻu mo koe ʻi he teʻeki ngaohi ʻa māmani. Ē? ʻOku ou tui pē te tau fakakaukauloto ki he lotu ko eni kuo fai ʻe Sīsū, ko e kiʻi veesi ʻoku nima pē ka ko hono fakakaukau ʻoku loloto ʻaupito. Ē? ʻOku mohu pē ʻa e ngaahi meʻa lelei ke tau maʻu pē mei he fakakaukau. Hangē ko e fehuʻi kuo fai, ke talanoa ki he lotu ko eni ʻa Kalaisi, felāveʻi pea mo e nāunau pe ko e kolōlia ko ē ʻo e ʻOtua. Ē? Ko e taimi pē ʻoku tau fanongo ai ki he kolōlia ʻo e ʻOtua, ʻoku fele ngaahi meʻa ia ʻoku haʻu ki heʻetau fakakaukau. Ē? Tau sio ki hono fakafetaʻia, ko hono fakaʻapaʻapaʻi, ko e nāunauʻia ko ē ʻOtua, ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau sio ki ai. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa ko e nāunau mo e fakaʻapaʻapaʻi ko ē ʻOtua, ʻoku ou tui ko hono nāunau ia pea mo hono kolōlia. Ko e ngaahi fakakaukau fakalangi ʻo Sīsū ʻoku fekauʻaki ia pea mo e fakakaukau ʻa hono taimi pe houa. ʻA ia ko e talanoa e lotu ia ko eni ko e ʻamanaki atu ko ē ke pekia ʻa Kalaisi. ʻE, ʻoku talanoa ia ki he pekia ko ē ʻa Kalaisi. Ko e sio ko ē ʻa māmani ki he pekia pe ko e kolosi, ko e meʻa ia ʻoku ngali vale pea fakamā. ʻE? ʻA ia ka ʻi ai ha taha ʻoku pekia he kolosi, ʻoku kau ia he meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku lelei. Ka kia Kalaisi pea mo e palani pea mo e fokotuʻutuʻu naʻa nau fokotuʻutuʻu pea mei he kamataʻanga ʻo e māmani ko eni, ko e kolosi ia, ko e fakamoʻui ia ki māmani. ʻE, ʻa ia ko e faʻahinga kolōlia, pe faʻahinga nāunau ia, ʻoku ʻikai ke lava ke tau makupusi ʻe kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, kapau te tau fakakaukauʻi ʻaki pē ʻaki hotau ʻatamai hūfanga he fakatapu, ē? ʻA ia ko e nāunau ia ko eni he lotu ko eni ʻoku fai ʻe Kalaisi, taimi ʻe hoko ai hono houa, pe ko e taimi ʻe hoko ai ʻo pekia he kolosi, ʻe fakahā ai ki māmani ʻa ʻena taha pea mo e Tamai. ʻE fakahā ai ki māmani ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa e ʻAlo ki he Tamai, ē? ʻA ia ko e ngaahi nāunau ia ʻi he lotu ko eni ʻoku fai ʻe Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e, ʻe ngata pē ʻeku tali kae ʻoange he faifekau ke ne toki hanga, ʻoku ou tui ʻe hanga ʻe he faifekau ʻo toki fakamaʻalaʻala mai ʻa e tali ki he fakakaukau ko eni. Mālō. Tā, mālō ʻaupito. Pea ʻoku toe pē faingamālie ʻe taha fakaʻosi ki he tokoni mai ki hono fakamāʻopoʻopo e lēsoni ʻo e uike ni. Tangataʻeiki faifekau, ke talanoa mai angē ki he fakakaukau kuo hokosia e feituʻulaʻā ke fakalāngilangiʻi ai ʻa Sīsū. Mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua ʻi heʻetau ʻilo ki ai ʻi māmani fekauʻaki mo ha lāngilangi, pe ko e fakalāngilangiʻi ʻo ha taha, pe ko e lāngilangiʻia ʻo ha taha. ʻUluaki, ko ha lakanga, pe ko ha tuʻunga ʻi he sōsaieti. ʻE, ʻoku ʻi ai ha tokotaha, hangē ko e tuʻi, ʻe, hangē ko ha kakai māʻolunga, ʻoku ʻi ai honau ngaahi lāngilangi ʻanautolu, ʻuhinga ko e title pe ko e tuʻunga ko ē ʻoku nau maʻu he sōsaieti. Pea ʻoku ʻi ai leva e fanga lāngilangi ʻe taha, ʻoku maʻu ia ʻi haʻate ikunaʻi, pe lavaʻi ha taumuʻa, pe ko ha meʻa fatongia naʻa te fakahoko. ʻE? Pea ʻoku ʻi ai leva e lāngilangi ʻoku maʻu mei ai. ʻA ia ko ʻeku talanoa, ko e meimei ko e ua lahi pē ka ko e meimei ko e maʻuʻanga ia ʻo e lāngilangi. ʻE? Ko e talanoa ko eni ia kia Sīsū, ʻa ia ʻoku laveʻi mai he ʻeletā ki hono nāunau, ʻoku tuhu eni ia ki he pekia ko ē ʻa Kalaisi. ʻE? ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e mission accomplished. ʻE? ʻA ia ko e fatongia ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi ki māmani, ko ia eni ko ē ʻoku ʻamanaki ko ē ke fakakakato. ʻE? Pea ko e fakakakato eni ia ʻoku mālie lahi, pea fakaofo, pea taʻeʻamanekina. He ʻoku hanga he lēsoni ʻo ʻomai heni kia tautolu ʻa e fakakaukau ʻi he ngaahi vahe. ʻE, Sione vahe 2 veesi 4, se vahe 7, vahe 8. ʻA ia ko e ngaahi vahe ko eni ʻoku ʻomai ko ē ke poiniʻi ʻaki e lāngilangi ko eni ʻoku talanoa ki ai e fehuʻi. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai ʻa e timeline ia ʻa e ngāue ʻa Sīsū. ʻE? Ko e taimi kotoa pē ʻoku ne fakahoko ai ha faʻahinga fatongia, kamata pē ʻi he taimi ko ē naʻe mana, naʻe liliu ai ko ē uaine. Mo kapau naʻa tau manatuʻi ko e lea ʻa Sīsū, teʻeki ai ke hokosia mai hoku taimi. ʻE? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, ko e tuhu ʻa Sīsū ia, naʻa hoko ʻa e ʻū meʻa ko eni ke fakavaveʻi ai ʻa e timeline ko ē kuo pau ke fuʻu fakapotopoto ʻaupito ʻa ʻene ngāue, ko e ʻuhinga he ko e timeline. Kuo pau, ʻoku ʻi ai e taimi, ʻoku teʻeki ai ke hokosia hoku taimi. Teʻeki ai ke hokosia hoku taimi. ʻOua naʻa ke ʻalu ʻo tala e meʻa ko eni, he teʻeki ai ke hokosia hoku taimi. ʻE? Ka neongo naʻa nau hanga maumauʻi, ka naʻe teʻeki lava pē ʻa Sīsū ia ka ʻiloa. ʻE, pe remove himself, ka ʻiloa mei he feituʻu ko ia. Pea ko e ngaahi konga ko ē kimui ʻo e ngaahi vahe ko ē ʻoku ʻomai, kuo ʻosi ongoʻi ʻe Sīsū he taimi ni ia, ko e taimi eni. ʻE, ko e taimi. Pea ko e meʻa ko eni ko ē naʻa ku kiʻi lave ko ē ki ai ʻa e fakaofo ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga fakamā. Ē? ʻA ia ʻoku pehē he lēsoni heni. His greatest glory is revealed in his greatest shame. ʻA ia ko e kolōlia pe ko e langilangi ko ē ʻOtua ko Sīsū Kalaisi ʻi he misiona ko ē naʻa ne haʻu ko ē ʻo fai he taumuʻa he lotu ko eni ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. ʻA e ʻeletā, ē? ʻOku toki fakahā ia, fakahā e foʻi langilangi ia ʻi he foʻi tuʻunga fakamā. Ē? Pea ko e kapau te tau fakakaukau ki ai. Ē? Ko ʻene hanga ʻo fakamolemoleʻi pe ko ʻene pekia maʻatautolu ʻi heʻetau angahala. Ko ʻene kolōlia, ko ʻene lavaʻi ʻa e foʻi ikunaʻi ʻa e foʻi misiona naʻe haʻu ai. Ko e ʻuhinga kae moʻui ʻa hono kakai. Pea ʻoku ongo ʻaupito eni ʻa e ongo tama. Ē? Kapau te tau nofo fakakaukau ai. ʻE lava pē he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo reveal, pe te ne fakahaaʻi hono langilangi ʻi ha toe meʻa ʻoku toe māʻolunga ange, ʻa ia ko ē ʻoku look forward ki ai ʻa e māmani. Ke te langilangiʻia ko e ʻuhinga ha faʻahinga meʻa ke te manakoa ai mo ʻiloa. Ka ko Sīsū ko e mission accomplished. Naʻe fakahā ia ʻi he tumutumu e foʻi langilangi ko eni naʻe maʻu ia ʻi he funga kolosi. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku fakakaukau ki ai e tangata Kalisitiane kotoa pē ko ē ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he tuʻunga ko eni, pea mahino leva kia tautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tui ai mo pīkitai ai kia Kalaisi. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻave ʻe ia ia ʻo tuku ki he tuʻunga ko ē ka tau moʻui ai. Ko hai ha taha te ne lava fai foʻi ngāue ko ia, ngata tokotaha pē ʻia Kalaisi. Ē? Pea ko e foʻi langilangi ia ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he lēsoni ke tau hanga ʻilo. Talanoa mai ki he fakahokosia ʻa e feituʻu lahi ke fakalangilangiʻi ʻa Kalaisi. Mei he ngaahi tefitoʻi, ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi talanoa, mo e ngaahi mana, mo e ngaahi fai fakamoʻui naʻa ne fai, pea toki aʻu ki he taupotu taha. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo fakahaaʻi ko e greatest, ko e lahi taha, ko e taupotu taha ia ʻo e langilangi kuo ne maʻu tuʻunga ʻi he fakamā naʻe hoko. ʻIkai ke hanga he kakai ʻo māmani, ʻikai ke nau sio nautolu ki ai, it's a great shame, full stop. Ka ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e tuʻunga ē naʻe totonu ke tau aʻu ki ai. Ka ʻoku ʻikai. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻoku tali pē ia, ʻoku ou tui pē ʻoku māfana ʻe aʻu ki he konga ko ia. Pea fakamālō atu ki he konga ko eni. Pea ko ia pē, mālō. Mālō. Ongo tangata, ʻofa lahi atu kiate kimoua. ʻEletā, ʻofa lahi atu kiate koe. Faifekau, ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e tau ʻatunga pē eni. Takitaha lele pē he leini, hono leini, he feituʻu ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku meʻa mālie pē, ko tautolu pē, ʻi ai pē mo e kakai kehe. Takitaha lele pē ʻene leini. Pea te tau fetauhiʻaki pē he lotu. ʻI he taimi hono kotoa, tangataʻeiki faifekau. Manatuʻi mai au, kau mai ʻeletā, mo e takitaha fāmili. ʻI hoʻo houa lotu. ʻOku fakamāfana ʻaupito e vahevahe ʻoku fai pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua ki he potupotu tatau, mo e fepoupouʻaki, pea mo e langa e fakakaukau, pea mei he tali kimuʻa, naʻe fai hoʻomo teuteu, pea mo e ʻEiki. Ko e ʻEiki pē te ne lava hokohoko pehē mai e ngaahi tali ki he ngaahi fehuʻi, mei he ʻuluaki fehuʻi ʻo aʻu ki he fehuʻi fakaʻosi. Kimuʻa pē ke tau māvae, ʻoatu pē ha taki miniti ʻe ua, kamata pē ʻeletā. Ki ha lasting words ke fakaʻosi ʻaki e lēsoni uike ni. Pea toe ʻoange ki he tangataʻeiki faifekau, faifekau, pea ke fai mai pē ʻetau lotu tuku fakamolemole. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito faifekau, fakamāfana ʻaupito. Pea ʻoku langa mei ai e kiʻi fakamāʻopoʻopo ko ē te u fai. Naʻe ʻi ai pē fakamāʻopoʻopo naʻa ku hanga ʻo teuteu, ka ʻi he vahevahe faifekau, fekauʻaki pea mo e loloto ko e kolosi, pea ʻoku langa ai e fakamāʻopoʻopo te u hanga ʻo fai. ʻA e sio ʻa māmani ki he pekia he kolosi ko e meʻa fakamā, ka ʻoku hoko ia ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Tohi ko ia Selemaia vahe 9 pea mo e veesi hono 23 pea mo e 24 ko e veesi ʻiloa pē pea mo maheni. Te u hanga pē ʻo lau atu. Pehē ʻe Sihova, ʻOua naʻa pōlepole e tangata poto ʻi heʻene poto, pe ko e tangata mālohi ʻi heʻene mālohi. Pea ʻoua naʻa pōlepole e tangata maʻu meʻa ʻi heʻene koloa. Ka ko ia ʻoku pōlepole, ke pōlepole ʻi he meʻa ni, koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi au. Ko au ko Sihova, ʻoku ou faʻa manavaʻofa, mo faʻa fakamaau, mo fakamaau, mo angatonu ʻi māmani, he ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fiefia ʻi he ngaahi meʻa ni. ʻOku ou tui ko e nāunau ia e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke u pōlepole ai. He ʻoku manavaʻofa, he ʻoku fakamaau, he ʻoku angatonu ʻi māmani. Pea ʻoku ou tui, ongo tangata, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e vahevahe pea mo e ako ʻoku tau fai he houa ko eni. ʻIkai ke toe ha meʻa he māmani ko eni ke tau pōlepole ai. Ko e ngaahi fakakaukau ē kuo hanga ʻe Sione ʻo ʻomai ke tau sio ki ai, tafaʻaki ko ē pe ko e tafaʻaki ko ē. Fē meʻa te ta pōlepole ai, tuku ke ta pōlepole he ʻEiki ko Kalaisi, ko ia ia ʻe maʻu mei ai e moʻui taʻengata. Mālō. ʻAupito, ʻEletā. Ko e fakamālō atu ʻEletā ki he poupou ko eni. ʻOku ou loto pē ke fakamāʻopoʻopo e lēsoni ʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e ngāue mo e feilaulau ko eni naʻe fai ʻe Kalaisi mo ʻene pekia, pea teʻeki ai ke hoko mai e toetuʻu ia he lēsoni. ʻOku ʻiloa ia ʻi he folofola ko e kī eni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe hanga he ʻOtua ʻo foaki e kī ko eni he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 16. Te ke mo toki laulau ia, pea mou toki lau ia he veesi hono 21, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai ai e kī, pe ko e ngaahi foʻi kī ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe Sīsū heni ʻo demonstrate, ʻoku ne hanga role model ʻi heʻene moʻui. Kuo pau ke ʻi ai e suffering, pe ko e mamahi, ʻa ia naʻa ne hanga ʻave ki he taupotu taha. Ko ʻene ikunaʻi ia maʻatautolu ʻa e tuʻunga ko eni ko ē ʻo e nofo māmani. Ko e ikuna ia ʻoku talanoa ki ai ʻa 1 Kolinitō 15 veesi 57, foaki mai he ʻOtua e ikuna ko ia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Ka ko e kī, ko e mamahi, pe ko e suffering. ʻA ia ko hono taupotu ē. Kapau tau fiemaʻu e kī ko ia, ko e ʻuhinga ia tau hoko ai ko e ākonga, kuo pau ke tau fou he mamahi. Neongo he ʻikai ke tānaki ia ki he mamahi ʻa Kalaisi. Ka ko ʻetau mamahi, ko e reflect ia e mamahi, pe ko e kī ʻuluaki ia ki he puleʻanga. Hono ua, kuo pau ke tau mate. ʻA ia naʻe pekia ʻa Kalaisi, ko e ua ia e kī, pea toki toetuʻu ia ke tolu ʻaki. Ē? Ka ko tautolu, ʻe toki aʻu e reflect ko ia he pale, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki tautolu he ʻaho e toetuʻu. Ko e foaki ia kia tautolu, kuo tau lavaʻi ʻa e kī, kuo tau ngāue ʻaonga ʻaki e kī he puleʻanga, hanga ʻe Sīsū ʻo role model he lēsoni ko eni. Pea ko ia ʻoku ou tui ʻe ʻaonga ia kia tautolu he lēsoni ko eni, ke tau ʻilo ko eni ʻa e kī ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei mo ʻaloʻofa, ʻoku hoko mai ʻa e houa ko eni ko e houa fakakoloa ke mau ako ai. Ke mau ʻilo ai ko koe ko e ʻOtua, ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e ʻOtua ʻo e fakatupu. Pea talamai ka mau ka tui ki ai, ka mau ka tali ia, mo ʻene feilaulau, mo e meʻa kotoa pē naʻa ne fai kiate kimautolu, te ne foaki mai kiate kimautolu ʻa e moʻui. Pea ʻikai ʻi he lea pē mo e fakamatala, ka kuo pau ke mau ngāue ki ai, pea te mau fai ʻa ʻosi ke avelenga ʻemau moʻui, tuʻunga pē ʻi he ikuna kuo fai ʻe Kalaisi. Pea neongo ʻoku hā ko e fakamā ʻa e tuʻunga ko eni, ko e fakamā ia ki māmani, ka kiate kimautolu, kiate kimautolu ʻEiki, ʻoku mau muimui mo ʻofa, pea mo tui kiate koe, ko e ikuna ia ki he fononga ʻoku mau fai. Ko ia ʻEiki ko ʻemau lotu, fai tāpuekina ʻa e fai lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e ongo tangata ni, Toketā Sione pea mei Uelingatoni, kae pehē foki Toketā Peni, fai tāpuekina kinaua, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo ki he lēsoni ko eni ʻEiki. Mau kole pē ke ke fai tāpuekina kinautolu ʻenau moʻui foki. Kau ʻasi ʻemau lotu Pea mau tekaki atu ʻemau moʻui he houa ni, mau lotu pē ia tuʻunga ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa ā.